Pakshadempam Uibamar Uibapau Khara update Tokjari. Manipur Football Academy Lingnanaba MOU Kurek Pinagre. Manipur Malem Thagi Football Academy Amal Lingnanabagidamak Manipur Langak Amasung All India Football Federation AIFF Anigi Barakta Ngasi Memorandum of Understanding MOU Amakurek Pinagre. Manipur Government Amadi AIFF na sinduna tha asigi kunkani thoidagi satharakiba Hero Tri-National International Football Tournament ki ngasi loisinbagi India amasung Kyrgyzstan anigi marakta sanakiba match ki mak oina na Manipur ki Chief Minister Nongthombam Beren amasung AIFF ki President Kalyan Zobe anina yana seroladu korek pinakibani Tharomadu da Governor Anusuya Uike Youth Affairs and Sports Minister Govindas Konthokjam MLA Singh RK Mo Arun Kumar Thangjam AIFF ki President Kalyan Zobe Joint Secretary Saji Pravakaran Amadi All Manipur Football Association ki President M Ratan Kumar Su Sarugyaki AIFF ki President Kalyan Zobe hai Manipur apikpe state ama oijarabasu football masana leibak sinba thungna maming leiriba state amani Masda na footballer su aramba Manipur ki Chief Minister Nongthombam Beren football sapatana balawriba thaurang asi yamna singthani ngai ni Chief Minister Nongthombam Beren football sapatana balawriba thaudang asi yamna singthani ngai ni magi hona jaban asi yenglaga state asida malem gi thakta leiba football academy ama lingkat bada AIFF tagi facility punamang mateng pangnana bagi yana zero lasi kudek pi khibani project asina India gi football sapatan bada asobo mateng oirakani habagi thajaba lei hai AIFF के सेक्रेटरी जैन साजी प्रभाकरन हाई मणिपुर इंटरनेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट अमा पांगथोक्तुना पुवारी सेंबा ngamkhre टूर्नामेंट asi mapung phana pangthokpa ngamkhiba asne state asigi miyamna masana asibu kyamuk kyamna phami haibadu mayek sengno le state asi hanadagi hona India gi maming leiraba football sanaroi kyamrom puthoktuna laglibani Manipur NRC sanhalu haiba khongjang hena kanselakle Kaithel ima lising kaya NRC ki demand tawduna khongjang changchan gre Manipur National Register of Citizenship NRC nanduna state asida logi wangbada sangsinduna leikraba bidop sing khandogu haba demand tawraduna tongan ba lupsin sangsinduna lagliba khongjang leptana kanselagle ngasisu Manipur ki tampaki mairoi luptaru kamadi khoiramban Kaithel phambi ima lising kyana sarukya duna Kaithel da khongjang changchan gre Ngasi pung tara ka mathwarum taba matamda masing jamlaba Kaithel phambi ima ibel sing amadi mahiroi lup taruki thaupu bosina khoiramban nopi Kaithel number 2 amadi tregi marakta leiba thanga lambi da soba mifama ma pang thoke mifama duda ifsa ki vice president khuraijam athauba desam ki president laisangtem lamyan ba amadi atai masak naiba mioi kharane NRC ki matangda mariksumba wafum kyamarom thamduna ima ibel sing aduba mitnakong ohenki Pungamorom apa masta mipam pang thogla batungda mipam aduda saruk yaramba mairoi sing amadi ima sing aduna haurak kang lagi noksuthang bagelom da lagi masing jamla ba khongjang loi sing aduba laksin na hona bada mapam aduda duty tawduna leramba police sing awaba mayona ki tungda hian ba police ki force tomje laktuna wakat khongchada du kangla mamang dagi mai leiduna khoiramban Kaithel tamna mo ghalan ki maragaduda khongjang loi sing amadi police ki maragda ngahak mungna bathoki kahena sokapan amadi ningai sangdana badi yaukide kongjang loising adu amuk hanagi mifam pangthokpham aduda laklaga loisin ke kongjang adu Manipur da NRC sanhalu yellow musing ki punsi kallu mitop miyan chana lengak payaroi haibana jingba wai singi ba playground camera pai hit loina na kholau camera su lauke kongjang asigi matang da pami singda wangak loduna kongjang aduda sarukja khiba mahiroi luptaru ki coordinator salam of en hai Lamdamas da NRC sanan ba yamna mathau tai lamdamas gi yelong mising kanana bagi dabak mahiroi lup taruk na khongjang asi jang selakpane Manipur legan isu asigi matang da cabinet da warip laukhiba laikre matang asida India government da mahiroi lup na se tha khiba laikre Center na Salaiva Rims Hospital da neuro surgeon amadagi hena laite lanai hospital singi sakta khunbada stroke toba anaba singi mongmut na re Manipur ki khwadigi zauba ana layang sang oivada natana Center na Salaiva Institution amasu oiba Rims Hospital da neuro surgeon amadagi hena laitaba maramna
BP stroke na singba ko ki surgery tangai fadaba anaba sina danlai hospital da layeng bagi sel hunnaba onabada imong manung bot pagi pibam da laire BP stroke dauduna ko ki operation mathau taba anaba sing khakta na tanang nga marum yubadagi pukalakpa anaba fawba khudakta nga maru yubadagi pukalakpa anaba fawba khudakta layeng birakta badagi danagi hospital da salaga sel sang layeng khibagi pau ama haukiba January kungani thoida pause asida phongkhiba laikhrabane lairabagi pankhai makhada leiba miyanwa sing jamna leiba state asida lenga ki hostel sing asida layang bagi facility mapung phana phangbang hamdaba marmna khudong chadaba kyamarom mayuknari rims hostel asi awangnong pagi khwadagi foba ana layang sang sing ki manungda amu oribani loinana aims ki thakta pokat kadori bani hana kyarak anna lenga ge thaupuba sing amadi hostel asigi makok thongba thaupuba sing kyarak hana phongdokhiba leirabasu asingam hiram kya asda ahoba leiba maramna lenga ki hostel sing da miyamna thamli pathajaba asisu itat tatana mangnabagi masaka ma oire hiramasi ki matangda rims ki medical superintendent Nepram Sanjeev ka pause asi akanana unadna wari sanabada mangna hai rims hostel asida anaba pukalakpagi chang asi lepalaitana hengalakli staff ward bagi awatpa aduma mayugnari hostel asi ki neuro surgery section asida Dr. T.S. Gojen Kouwa neuro surgeon amadagi hiana leitaba maramna brain surgery mathau taba anaba masing yamna layengba ngambagi phibamda leitre hauji neuro surgery ward asida patient nifuga mangarum leiriba sisu Dr. Gojen mathandana layeng libani masana maram waraga anaba sing asigi operation matam chana tawba ngamdabagi phibamda leire adumodamak mana hospital asida leiriba makhaidi miyamgi yai fanana bagidamak lepa leitana hona rakhigani harasu mahana makhatana phongdokhe mark hauki belda thadokre hauki bakumza lisingani kungani thoiki me kunga mari da New Delhi gi Kisan Gansta ki Manipur police ki team amana phakiba masana masaba outfit amagi president ni haijaba mark thangmak aukep ngasi special judge NIA info ois ki kona lupa lak anigi PR bon amasung gazetted officer anigi security bon ga loidana bel da thadokre magi bel hearing asi tha asi kunga mari da pang thokraba madung bel order adu asi power reserve tawduna thamlakibani Magau ki bakumza lising ani kungani thoiki me kunga mari da New Delhi da ki faraba madung me kunga tare da imphal da puraki masigi matung me kuntra da mahakpo IPC section 120B 121A 123 400 amasung UAPA gi section 17 amasung 18 gi makada case lokal libani lakot gibani loina masigi matung sahi adugi jun mapanda judicial custody rimal lauthage Magi bel application ama hauki bakumza lisingani kungani thoiki November anida Manipur High Court da tharakibani adubo High Court na reject tawke tungda magi mathakta charge sheet ama sahi aduma ki November kunga manga da pikhatki loina supplementary charge sheet amaso athuba matam da pikhalakani hana khangan khiba leikrabane Manipur gi singmi tami nungsinana bohona bada asauba tawdang loromba RV mengthing leigidre mengthing leigidabada speaker yauna awapa phongdok narakle Manipur gi singmi amasung tammi gi marakda matam sangna lisang sitna nungsi chanabagi loinana lebagasda khundamina riba furup masel gi marakda nungsi chanabagi mari sagan hana bahona ramba haragi minister RV mengthing laikidre masagi sahi marfudrani thoi sukraba haragi minister RV mengthing ngarang nubida pung taraga mathoi minute janghai ga tari rom taba matamda lambel sana ka thenda leiba mahaki yumda leihidabane mahana leihidabada Manipur Legislative Assembly speaker Thoksum Sadevata yauna mai kya dagi awaba phongdok narakle hanagi minister RV mengthing kumza lising makasa pan kuntraga mathoigi April kunda ukhul district ki kuirai village ta pokhi hausne imphal gi lampel sana ka thelda leibane magsingai AC gi MLA oramki loina kumza lising makasa pan humputra manga dagi lising makasa pan humputra nipan phawwa autonomous district council uhrung gi chairman oina thabak puramki Makumza lising makasa pan marfuga manga dagi lising makasa pan marfuga mapan phawwa Manipur Legislative Assembly gi Hill Areas Committee gi chairman oina thabak puramki Konsa khul amasung lailol khul ani magda CRPC ki section 144 gi makhada athing badhamgre haugiba nongmaijin numiki bidang da Kangpokpi district ki Kangchu Gelzang subdivision gi manung chanba konsa khul gi lambi semnanaba wairuraga thamba JCB ama Lailon wifi kulgi kunja singni singdaba miyo singna thogai tuna amangata thogalami haiba wahogdagi thangnana leiminariba kul anigi kunja singi marakda makata na khuthokna duna phuna chainaba thorakpadagi
Nakal anima ki khunchasing asok apan haurakpadagi ngasi district asigi district magistrate na thokiba order amana khul anima ki mafam punamakta CRPC ki section 144 ki subsection 2 ki makhada athingba thamjinkhre. Order asina pongdorokpada ngasi district police ki SP na pirakkiba report amada khulani asigi khunchasing ki marakta mahosagi miyamgi ingtappa kahanba yaba amasung ponsi amati lantum manghanba yaba thaudok sing thorakani habagi singnaba leire hairakibani haire. Maram sing asina asingba thaudok sing asi thorok tanabagi damak mangjongna na lakotpa section thorang ki manung channa athingba asi khulani makta thambani haire. Athingba asigi manungda miyoi manga natragana masidagi hena punba yaroi loina da khulai wana sinaba yaba polam sing poba yaroi haire. Union State Minister Council Kishona Thawan Disiki Central Scheme sing review tawkhre. India lenga ki Union State Minister Housing and Urban Affairs Council Kishona Thawan Districta paikhaliba tongan ba Central Scheme sing phibam sing review tawkhre. Ngasi district asigi Deputy Commissioner ki conference hall da pangthokiba review meeting asigi damak lakhiba minister amasung Magi timbo Deputy Commissioner A Subhasna Taramno okiba loina na district asida tongan ba loisang sinna thabak to onthokiba center sponsor scheme singi matang da district asigi district level officers in minister da marik sumba paudam sin tamge mifam gi manung sanna minister na DLO sing da center na sponsor tawba scheme singi hena fabo monitoring amasung implementation gi matang da field visit tawba gi thabak hangat na ba pautak piki loina na India lenga na paikhalakliba scheme kutimaki khudong chaba sing phangpam thokliba miyamda masigi pandam chamada chama yona fangan na ba khona gadabani haike loina na nasa mukta bird abhiyan gi matang da palladuna union minister na phangdokhibada masigi damak mai yan kadaba awareness program sing pangthokadabani school sing da ayuki matamda morning prayer sing pangthokpaga loina na Mahirwesina akiba pokna ripak mayai ka badraga masung atay polam sing dagi mangjong na ngakthok hong na pa pautak sing pikadabani haire. Draga masung ato pa mayai ka polam sing bo marufang na mutat pangamlaga di thokliba crime sing antan bangam gani. Luinan haksang ipibam ihan fagatan baga luinan na kunay asigi sanmelon su fagatan bangam gani haike. Isalan sin navana number 2 gari sing khandok pangamle hana traffic police na chalan kakpada sinaramba system ato kimhota haujik Isalan oina sinaraklabani na mina complaint tawbusu ngamdabaki matakta gari singi manungda number 2 gari sing karamano haibatusu khangdok pangamle an Impau West Traffic Control Police ki SP ungpam kasana phangdokre ngasi ma kim yeng makada kangla mamangda gari masa sinabada helmet uptaba sing yauna gari gi ngangna satpam thokba kanglon sen thuwai duna satpa singi matakda sathakiba driver makamari laina na wapamasi mangna pawmi sing da phangdokibani Isalan gi system asimak district punamakda su sinna bahonari masigi damak mathau taba training su pigani haike Isalan nasina kudakta sel yautrabasu masa-masana internet ki khudang da pibaki ayabasu lehel haike makatarakwa atopa pauda gari huran ba geng khotwu police na phare leibakasi konung New Delhi ki tongan ba sarok singdagi tangba makhal ki gari sing gunpoint da huran duna jamuan Gujarat ahong ba mamalda yonthok wada senaba gari huran ba geng khotwu amagi mewi taruk Delhi police na phaba ngam khre haire Hiramasiga mari daina na Delhi police ki makok thongba official amana phongdokibada police na phara pa musing adudi Bikram Sahinifu amadi mahaki makhata thabak tawwa Arjun Sahi kun gataruk Rohit Sahi kun gamafan amasung Biki Sahi kun rani aduga adoba mayi ani aduna makoida khulai supply torong khiba Asraf Sahi humphugani fan amasung Ramesh Sahinifu ni hariba musing asina atangba makal gi gari sing marwena Fortuner SUV gari sing uralaba matung Jammu and Kashmir amasung Gujarat ta yamna ahongba mamalda yuanba ki thabak tawe karigumba matamda makoina hariba gari sing asi lupa lakh hum yogdana yuanba su yawi haire Rahul Gandhi amasung Sonia Gandhi na insilaga nganghan kibane All India Youth Congress wingi President Srinivas BB na Union Minister Srimati Irani ki madhakta fasda bawai sing sinaduna ngangkhiba aduki paukum piraduna Union Minister asina phangdokhibada Congress Youth Wingi President asina mahaki madakta athiba bawai sinaduna ngangkhiba do Rahul Gandhi amasung Sonia Gandhi na insilaga nganghan khibani haire hiramasiga mari leina na Irani na makhata na phangdokhibada mamangda leirangkhiba Congress Youth Wingi President singnasu mahaki madakta fasda bawai bhata kaya sinaki Congress Party da Rahul Gandhi amasung Sonia Gandhi lairiba makai asigumba thawdok singasi atumak makhata na thokigani BJP gi lengak lakraba matung lebak asida sakwa thorang ki oiba thabak kya mai pakna paikat bangamlakpa asi ubada Congress na kalakpa pogli ana sukaryam nakhe
लाई खुरुम लाखिबा मियोई हुमफुगा निथोई सोखरे तमिलनाडु की पाथान माटीदा डिस्ट्रिक्ट की मनुंगचनबा तमिलनाडु की पाथान माटीदा डिस्ट्रिक्ट की मनुंगचनबा मफम अमदा लाई खुरुम लाखपा मियोइसिंग पुदुना थौलखिबा बस अमा अरुबा मफम अमदा तासिनबगी थौदोकता बस अदुदा तोंगलखिबा लाइनिंगबा मियोई हुमफुगा निथोई असोगपा नंखरे हने पुलिसना फोंदोरगली पुलिसना थौदोक असिगा मरी लेना फोंदोखिबदा थौदोक असि ngasi nongthil pung amaga makharum tabada thokibani savari malada laiba iso amgi laisangda lai khurumluraba matung hanbagi lambi da laibak thiba thaudoga si thokibani bas aduda angang mari yauna punna miyoi homfuga mari tonglaki madugi manungda miyoi homfuga ni thoi sokibani soklaba singi manungda fibam luna sokpa miyoi khara su yauri ka hena soklaba miyoi sing treatment chathaba haukhre haire makatarakpa atopa manipurgi pau kharada panchayat mikal gi sem saba haukhre SEC na mikal ki thawdang lawgadaba officer sing hapkhre Manipur lenga ki cabinet mifam na lawkhiba warip ki matungina lakliba yun kunga darukta mikal pangthokna ba matam lepkhraba Manipur ki Zila Parishad constituency humfu amsung gram panchayat samaga humfu ga matwagi state election commission na thabak lawkhat pahukre mikal asigi damak final electorate roll April kunga tarikh phonglagani haire Haukipa Mars taraga tarukta pangthokipa Manipur lenga ki cabinet mifam na Manipur ki urban local body ki mikal asi yun phawbada pangthoknarba warip lawkhraba matung thangasi State Election Commission ki maikidagi mikal asi ki damak district election officer electoral registration officer RO amasung AERO assistant RO na chengba hapkhre hiramasi ka mari lena state election commission na order thokre mikal asi maipa na pangthokna dabagi damak deputy commissioner Imphal East Deputy Commissioner Imphal West, Deputy Commissioner Thawal, Deputy Commissioner Besnapur, Deputy Commissioner Kaksing amasung Deputy Commissioner Ziribam Mari Lainaba, District Election Officer Wena General Panchayat Election asiga Mari Lainana hapkhre. Masiga luina na SDO Sawombung na Telo Sana Saijang, Sawombung Dolai Thapi amasung Khunrakpam, ZB Constituency Sing amasung Mari Lainaba GP Singi RO Wena Thabak Dawgani. BDO aingan na kontak kabam Laifam Kunau Kairang Komido Kurai Nandaibam Laikai amasung Kurai Singangbam Laikai ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi Aro Oirgani BDO Kedigau na Top Nauria Kedigau Bamun Kampo Basikong amasung Usekon Nongzub ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani SDO Kairau Bitrana Kairau Makding Turhil amasung Sangam Dabi ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani SDO Paswana Yaro Bamdier Yurembem amasung Pashoy ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani BDO Paswana Takil amasung Sanghangai ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani SDO Lamsangna Posangbam Khurkhul ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Sing amasung Kangla Tongbi GP gi RO Oina Mathau Taugani BDO Aurang Safal na Mayang Langjing amasung Awang Khunau ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani BDO Hyangthang na Nawiya Pakhang Lakpa Hyangthang amasung Langthabal ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani SDO Wangwai na Kodom Pompi amasung Usiwa ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi Mikhalgi RO Oina Mathau Taugani SDO Lilong na Turel Hanpi Ataukhong Laisangthem amasung Maibam Usiwa ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oigani SDO Thawal na Wangkhem amasung Sarhangpat ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani BDO Thawal na Khangabok amasung Sangayumpham ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani BDO Wangjing Tenthana Hairok Tentha Langathel ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani SDO Nambol na Utlaw Laimapokpam amasung Kainau ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani SDO Bestupur na Ngaikhong Khulel Nasaw amasung Thinugay ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani BDO Moirang na Ngangkhalawai Kha Thinunggai amasung Thangka ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani SDO Moirang na Wangu Borayangbi amasung Kokda ZP Constituency amasung Mari Lainaba GP Singi RO Oina Mathau Taugani
SDU Kaksingna Palel Wafagai amasung Sengmajing ZP constituency amasung Mari Lenava GP Singi Aro oina mathau tawgani SDU Waikongna Ikyanglam Waikong amasung Wangu ZP constituency amasung Mari Lenava GP Singi Aro oina mathau tawgani SDU Jiri Pamna Hilgat amasung Borobekra ZP constituency amasung Mari Lenava GP Singi Aro oina mathau tawgani ana order aduda palle State Election Commission ke Secretary na EAO sing the Thaki Bacherol Amada Mikhala Siga Mari Lena draft electoral roll Sahi Asigi April Mari Leba Pupon Mitafongani Masigi Yening Bamasung Hapsin Nabaki Aroi Panamina April Tarakomdoi Sagol Sindomine Luina Mikhala Siga Mari Lena final electoral roll April Kungatareta Fongdokani Marabasina Masigi Tabagasi Mai Fang na Pang Tok Pangamna Bakudak Dagi Siem Saba Hona Bacherol Aduna Palle Panbaya Abadi Mastara Kataruk the Pang Tokiba Cabinet Mifam Aduna Pang Tokaduba Pansat Mikal Asigi Notification Me taraga mga dathok kani Mikhal gi mirep se bisin bagi aroiba matam me kun gani thoi mirep se scrutiny da me kulhum doi amasong mirep se lakthok pagi aroiba nam inda me kun ga daruk oina warep lau khrabane loina na Mikhal asigi bot jun kun ga daruk ta thada na ba amasong bot masing na jun kunthra da thina da ba cabinet ki mifam aduna warep lau khiba lai khrabane maitai lamkhai da oktabi makon thuai khre langdabal gi maitai lamkhai da hana school oiramba Enki Academy da Lilong Sasingdagi Miyai Challabi Sahiyang Haiga Manga Suravi Nupi Amana Restaurant Oiro Hangduna Oktabi Thamlaga Sandal Lambi Satharamba Oktabi Singi Makoda Mangasi Nubidang Waram Thuaikre Taudugadu Akaknaba Pau Ama Fangbadagi Pairai Laimarol Apunba Maira Paibi Manipuri Students Federation MSF Manipur Kaitil Fambi Apunbalov All Manipur United Club Organization Amuko All Manipur Women Voluntary Association Singjamai Lilok Apun Bamaira Paibi Lupna Punna Kusamna Duna Drive sa tabada Tengdarak Padagi Tuwai Kivani Anangasi Amugogi Office da Pang Thokpa Paumi Singo Nabada Pairai Laimarol Apun Ba Maira Paibi Manipugi President Ima Memsa Wina Fongdokre Mana Makata Nahai Mafamadu da Sangsinduna Yang Lubada Okdabi Kayagi Kudam Zangdam Pangbagaloidana Restaurant Asiba Salairam Liva Nafi Esna Thamba Nopi ahum amusung lahiram badagi fagat ke kunaya sa dahurok libab mahiroi amusung nahasengbo kanna bagi dabak asigi driver si tangay fadana sa dhabane mapam asida nopa nopi kaya sanay yunay ban sing batawram bagi kudam sangdam kaya amusu fangki loina restaurant oina hangliba mapam asi matungda mo kana hang bagyara roy matam su pagi oina tingzil lagani matung tarak badaso asungba kunay asiba mangan na bagi masak koiriba tabaka sige mayokta left na drive sa thaduna marufang namutat na bahona ragani hana supang doke Restaurant asigi salai riba na fee adu da drive sa thariba singna hangbada mafamasiba salai riba si thamari mangarom sure loina na nawraba mahiroi kaya sumbarak marakta lakpa yawi ana makata na fangdoke kani kilogram 2.5 ka kona na fare Sangai Court Police Station amadi kuntraga taruk suba sam rifles ki apun batim na nobi ama mai ka badrak kani kilogram 2.519 Sangai Court Police Station ki gate tagi haukiba tha asigi kunga dari kinungthil Pung ani makarum tapa madam da fare Farabanupi adu Nongno sorem kebzen mapuroiba Lonmintang kebzen kawi Susanpurgi Sangai Court Selsi dagine Aroibeda content sing asiki markui pau khara asiba pau dam jariba Manipur local news YouTube channel asidagi yang beriba puna mapadaga jari Channel isa adom da kana badi subscribe tawi business subscribe tawi ramaloina na like and share tawi sukawi kanuk namak po amagana daga jari